Dami di bata nasumurung sian salu naroha. Ima mengaramoti hati-hati dan pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas malita saluna. Shalom. Damang dainang durian itu hatta. Tatangihon mak hatani di bata. Ima jamita minggu tu tanggal 3 November 2024. Tersurat di Injil Markus bidu 12 ayat 20 sahrodi 34 hujahama dihitam. Nabi bejesi boto surat sahalak do nasida nama siadusani gabe Roma ibana jumono dung ditada dengan ni alus ni Yesus disukuma ibana dia do patik na umangat sian patiki sudina dia lusi Yesus ma ibana di dogma odo patik na umangat tangihon ma ale Israel Tuhan sasadasa do Tuhan debatatai jala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ati-atin sian nasa hosam sian nasa roham do sian nasa gugum ia patik paiduana odo haholongammu do ngami songod dirim patik na umangat sian na duai dangado. Jadi didok si boto suratima tu ibana tikos didok ho guru hobar tu hasih tongan sadadu di bata jala dangadong na asi dukon ni ibana jala maka holongi ibana sian nasa hati-hati sian nasa roha do sian nasa gugu uhut maka holongi dongan songon diri niba umangat doi sian saluhut akapelean situtumon nang pelean na asing pe dung di begi Yesus patas nama ralus ninna mamando ibana daksa dia dao ho sian harajao ni bata olah ni dangadong be nahum roha pasuk-usukun ibana huria nahina holongan upuk kama jami taon marite sada kisah inspirasi sian film Perancis yang berjudul Les Miserables. Tokoh utamanya bernama Jean Valjean. Film ini menceritakan tentang kasih yang memulihkan, kasih yang memaafkan dan membebaskan. Valjean ini adalah keluarga yang sangat miskin dan dia sering menahan kelaparan bersama dengan keluarga karena tidak ada uangnya hanya untuk beli makanan saja. Oleh karena itu suatu hari dengan terpaksa Valjean harus mencuri roti dari sebuah toko. Tapi sayangnya dia ketahuan, tertangkap dan diadili. Dan hukumannya yang harus dia terima ini yang membuat dia kaget. Bahkan kita juga akan merasa kaget. Mau tahu berapa berat hukumannya? Dia divonis hukuman penjara 19 tahun. Dan selama 19 tahun itu juga dia harus melakukan kerja paksa di atas sebuah kapal dan situlah penjara. Tidak ada yang membela dia. Tidak ada yang protes akan ketidakadilan hukuman tersebut. Dan mau tidak mau dia harus menjalani hukumannya. Dusai hukuman 1 tahun di dalam imana kamang duginang haruar mahibana alai roha nang pikiranna dunga digohi sogoni roha dendam rasa benci bercampur dengan trauma. Kenapa? Karena hukumannya yang terlalu berat itu disamakan seperti penjahat yang sangat sadis. Gabi ipatulus ibana songon sahalak parjahat nasmani. Alani ini dibagi masyarakat dung dipalua ibana dusai hukuman 1 tahun ini mariar dusudi masyarakat. Alani barita sinak nyani. Ala diri pudu ibana penjahat nasmani. Alani madawodo akka masyarakat. Tetapi di luar dugaan ada satu orang
yang mau menerima dia dengan senang hati, bahkan membawa ke rumahnya, memberi makan di rumahnya, dan membiarkan tinggal di rumahnya. Siapakah dia? Seorang pastor di gereja. Dengan mana sida ilo di mana mangan, jala di si mana sida, dengan maka tahatai. Jala bor inne hidup pastor ima isom maho modo. Alai bor inne busi saudo si palsinon. Dan bui ibana modum. Marni pinipi dingon ibana pengalaman nasa leleng di uhumani. Hona siksa dipaksa karejo na ora. Ido mambain ibana busi sau. Daktik kos di ibana marpikir. Mago-mago rohana. Alani dungo ma ibana. Da jalan dengan dungoon tarbereng ibana ma aka barang-barang berharga ni pastori. Itakko masudina ini. Ima sendok makan, garpu dan piring yang terbuat dari perak. Lakurotongi diganis akamang winang jala argadi alani ditakko ibana. HP dinalau ibana haruar siajabui dungo pastori gabi hadakota ibana tardapot ibana ala tardapot somoni meila ibana terpaksa ma gabi diatu ibana ma pastori pakai piring peraki topet tukul ni pastori gabi pingsan ma pastori alani lari ma si Paljin meninggalkan pastori. Kamu kadongan nahina holongan betapa tegahnya dia sudah dibantu, sudah ditolong, sudah diterima, sudah diberi makan. Tetapi tega amat si Paljin ini, dia mencuri pula, bahkan tega memukul orang yang menolongnya. Jadi semakin kuat tuduhan masyarakat, dia itu benar-benar penjahat yang sadis. Alai ahado na terjadi selanjutnya kamang lubina. Dungado 2 hari itakut polisi ma si Paljin. Jala dibuan polisi omma ibana tu bagas ni pastori. Asa adong saksi yang menyatakan bahwa Paljin benar-benar mencuri. Alaya kamang lubina di luar dugaan. Odo alus di pastori. Ido pastori. Ada dan ada manako si Paljin dijabuk. Anggo barang-barang na dibuat nai sendok, cangkir, do piring na siap peraki na ulehon tu tibana. Gariada adong dope tatakan lilin terbuat sian sere, sian emas. Na tinggal lo iban di mana? Hape marga don ulehon tu ibana ninna. Ala somoni alus ni pastori. Gadi di badua polisi ima si Paljin. Jala tinggal masih Paljin musik di bagas ni pastori. Alai suku-suku marwan si Paljin. Di suku di mana pastori? Pastor. Buasa somoni di beko tuau. Hape tutu doau manako di son. Jala waktu doho sampai pingsan. Alai botamu doa alus ni pastori. Hidup ma. Paljin. Jol manaburu judoho. Jala parholong doho. Tu keluarga alai salah do pambahinan ni dak soni dalanna patuduan holong ni roha tu keluarga molo holong roham tudongan jolma ikon ulong do hasit tongan imana patudu holong roham nang tu debata alani asa mula maho tu dalan nasit tong dalan lomone rohan debata ubegi Kansma si Paljin. Dia disadarkan oleh kasih sayang pastor tersebut pada dirinya yang membuat dia dibebaskan dari hukuman yang kedua. Jala ido diingot ibana siap pastori sadalat doholong ni roha tu jolma dohot uduk tu debata. Tada holong roha tu debata. Molo holong roha tu dengan jolma ikon holong do roha tu debata. Gadi bujuma tu ibana. Di botamu dok kamang winang ujungna songon dia ngolu ni si Paljinon. Dia sukses menjadi pengusaha oleh karena bantuan pastor ini. Bahkan
Dia terpilih menjadi wali kota yang paling dikagumi dan disayangi oleh masyarakat setempat. Hamu kadongan odo pesan moral ni pilih sian les miserables on ima holong rohado nama nobusita sian hukuman. Dasoni do kamang do inang nang dibahin debata tu hita molo si paljinon ditobus marhite holong ni rohani salak pasto nang hita pe ditobus holong ni rohani debata marhite Kristus Yesus anak nai. Ai dok do ai sonod do holong ni rohani debata di Portibion pola do anak na nasasada di lehon asa unang mago ganuk na porsia di bana asa hawuluan nasaleleng leleng na di bana. Yohanes 7 ayat 1. Molo songoni di bahet debata data suku manyan songo suku-suku ni sipal jini tu pastori boasa songoni di beko tuau boasa songoni di beko Tuhan tuau ai panakko duau perdebus duau parsa asman duau huleai doho Tuhan alai di hokopo duau ditubuso duau gariada matse argado panomusiomu ima anakmu nasasadai di lehot doho sana holan lahu makpoko pa balgasi tutudo holong rohani di bata tuhita ubahin nasomoni dibahin ibana tuhita asa boha asa ambiat hita persea ibana jala dapotan hamuluan sadele-delena hurian ahina holongan maka holongi di bata dok maka holongi dengan jolma ido topik ni jadi tahun ido topik minggu jala di enet sian pengajaran di Yesus taringot patik raya di patorang Yesus do dison patik raya manang patik na umangat sian sudi patik ni debata adong dua parjolo ima maka holongi Tuhan debata sian nasa ate-ate sian nasa hosa sian nasa roha do sian nasa gugu Markus 1:2 ayat 70 paduahon jalak dus do argana tuna parjolo paduahon ima maka holongi dengan jolma somon dirita sendiri Markus 1:2 ayat 21 dos do arga ni patik na duai dang adong dia na umangat dina duai iko sadalan dui molohola sada do dang adong lapatanna molohola maka holongi debata hape maka sugondongan jolma pargabs dui maka holongi dengan jolma hape dang julah holong meneroani debata ope pardosa dui iko sadalan do duaca moloholong rohata tulungan jolma iko taradoti do uhum do hasitongan di debata tada na taradoti uhum hasitongan di debata iko do tahalongi dongan jolma alania kamang do ina holong ni rohai dang sebatas teori dang sebatas pamudaion dang sebatas parbinotoan alai ikodo di hamuluon jala di laun ido holong natutu si tutu mangaradoti pati di debata ido tada na holong hatta di debata modoko mangaradoti siang kata dasar radot lapatan na sikop di pos jala tubuh dang adong berbagian-bagian dang marsangga-sangga mangaradoti pati ini bata iko sikop do taradoti dang boy do ta hola satu ngama ta udahon satu nganai gabe talanggar dang boy somoni ala iko sikop iko di pos jala dang marsangga-sangga tikina lapatanna dang hola di hari Minggu ta udahon tapi hari Senin hari Sabtu gabe talao si pati ini bata tidak tetapi sepanjang hidup kita ikon taradoti do pating debata ido tapatuhon na holong rohata tu ibana ido na mauldo mangulahon pating debata mauldo molo pitor tahasugun tu nanguseda pe dambui taulahon alai molo tahalomohon do dangaro narundo bisi di batau debata di lo debata do habugo tuida laho mangulahotsa alani
Dinaro Yesus Kristus tu portion di pasik ko ibana do patiki. Didok ibana odo patik raya. Odo sude pangaripunan ni siap patiki salubna. Ima makaholongi Tuhan di bata. Sian nasa roha, sian nasa gugu, sian nasa hosa, sian nasa hati-hati. Paduahon makaholongi dengan jolma doson dirita. Patik na duodo makakam nasa patik dot hata di padurina. Matius 22 ayat 77 140. Jalan umanga doisian saluhut pilihan situtungon dohot pilihan na asite. Markus 2 ayat 77. Di akan betul-betul mangulahon patik na duai adong do upana adong. Idok Tuhan Yesus ison ima dan daoho sian harajaon ni di bata. Lapatanna bongo tita tu harajaon ni di bata. Markus 2 ayat 24. Uria di bata. Hita do na disuruh di bata manggohi portidion marite hite holong ni roha. Alani ikut tahaluluon jalatara do ti do holong ni roha situ tu di bata do tudongan jolma. Molo dihaolongi di bata hita molo tahilala na holong roha di bata tu hita iko si pakyot tada kamang do inang dalam di bata doi asa makaholongi do ngata jolma. Hita do dipake di bata patari parhon holong naik tudongat tajol. Molo di palua di bata hita asa tapalua do ngata. Molo di sesa di bata hita sia dosata asa masih sisa dosa do kita. Nyan adong do na ekon dikorbankan molo mangulahon pati ni debata. Apabila kita setia kepada Tuhan, ada banyak resiko. Sipata korban ketidakadilan kita. Gari ada digosa-gosa, dilele, dileai. Alai ikut tok tongdo marholong ni roha kita. Ai holong ni rohaido memutus mata rantai permusuhan. Laos holong ni rohaido laho mengampuni. Pasidukon sudi aka parbadaan. Jala holong ni rohaido laho papunguon saluhukna. Asa toktong masih tupahan masih jaloan. Mulak manusia tu pilih les miserable si sinakirani ima holong ni rohani salah pastorido na patoguhon si palzin laho mambolokon rohani dan do trauma jala gabi jolma na ibar ibana jolma na mangulahon akka ulau nadenggan gabi parwa holong ibana tudongan jolma jala diraruti ibana hasit tongan ni di bata kobar tu patik ne gabi marhai baruon ibana ibaru pakirimon ibaru semangatna jala ibaru parwahon ido mampai ibana berhasil di parmulonna gabi pengusaha sukses bahkan gabi sehalak wali kota yang betul-betul dicintai oleh rakyatnya taulah umai di bagasan holong hiroha amin. Mauliate mali di bata di hatam nabadiai asa gabe parholong rohani Tuhan molo holong rohanami tuho ikko patari paronami doi nang holong ni rohanami tudongan jolma saya patau mahami maulahoni di bagasan Yesus Kristus amin.